kënë. Këdït cɔl Nhialic. Aywa. Cɔl Kɔrɔ Majiɛk. Aywa. Ya nyuɔl bä lɔ wïc ka lec cam bɛ̈n. Cam bɛ̈n ye diɛɛr akɔ̈l. Kɔrɔ Ayiɛl. Nhialic. Röt acuɛr piny arëët. Aywa. Piɛth. Wɔ cï piŋ, këde lui. Aywa. Wo raan thiërdiäk. Aywa. Apiɛth, apiɛth. Aywa. Dai, dai, dai. Kënë ke bɛ̈ny Kolnyaŋ kënë, cɔl John Gai Gɔ̈k. Yïn woi raan thiërdiäk. Töŋ ba lɛ̈k baai yïn John Gai. Töŋ ba lɛ̈k baai. Aywa. Yes. Aywa, shukran. Jal ler, John Gai. Apuɔth, la jak lɔ buɔi. Apuɔth, apuɔth. Wa ja nyuɔth ke röt thii rɛ̈k kek. Ke ka röt thii rɛ̈k kek. Ajɔk lony ëköölë. Pol aŋuɔ̈t tɔ̈ wek kɔc daai. Thank you so much, Abu. Ja lec arëët. Aywa. Aywa. Ca muɔ̈th arëët ya. Yïn woi raan gäk arëët, raan gäk woi arëët. Yïn woi raan gäk. Yöŋ ba lɛ̈k baai. Yes. Ca lec arëët. Ada. Yïn ë ŋa? Ca lec arëët. Yes. Yen apath. Yen. Kɔŋ ja diɛr, kɔŋ ja diɛr. Kɔŋ ja diɛr, wɔ ja jam. Kɔŋ diɛr. bä röt cuk röt. Tafadhal. Ye bï ya kɔn kɔn thiëëk. Col. Okay, bagera. Na thiëëk de. Yen wap gɔl, wap gɔl. Ayen, ayen, ai, wek bï röt lueel. Alui. Ee yen, wä mïth, wä mïth ke Kolnyaŋ wedhia, man tɔ̈ në piny yic kedhia, kɔc tɔ̈ në aɣeer, kɔc tɔ̈ në biäk de Amerika, ku jɔl aa kɔc tɔ̈ në biäk de Junub. Wä mïth piɔ̈ɔ̈th man kööl mïth kuɔn cï ke bɛ bɛ̈n nhial, ke mïth diöt cï ke bɛ dhil dhil diöt. So, ë rëër de mïthkuɔ. So, ë rëër de mïthkuɔ. Wek wä ye diäär ke Kolnyaŋ. Wek wä mïth akëckuɔ, wä mïth piɔ̈ɔ̈th man kööl, ku raan cä wä mïth piɔ̈ɔ̈th arëët. Aa kɔc ke mïth, ke nɔŋ mïth rëër ke man kööl, ku jɔl ama wun Kuɔl Ajuɔ̈ɔ̈k. Ke awä support wä la piɔ̈ɔ̈th yum arëët. Na nɔŋ mɛnh tɔ̈ aɣeer, kɔc panda wä cï kök, wä cï ya kɔc bɛ̈n rökï. Ke we yak wä support. Na ye raan ë support, ke tak në kë ben dhuk pande. So wä mit piɔ̈ɔ̈th arëët, ku wä jam ku luel ku wulë. Ba ë ke kën, ma wun Kuɔl ë lɔ̈ŋ piny de cï looi, ku wek ke we mïth ke Amerika, wä cï nïïm pï ye wä rëër thïn, wä cï nïïm maktab. Ee kënë ayuk cɔl tim kuc, ku ka yuk lueel wä kɔɔr maktab cï riak kema, wɛl nɔm na lɔ kema. Wä kɔɔr maktab dït ɛn cï riak kema, bï we wä ya yök thïn të yï we bɛ̈n ku ka wä bï nɛɛm. Yen ke kë luel ku man köölë, wä kɔɔr support të nɔŋ week, bäk wä bɛ bɛ̈n nhial cï kɔc kɔ̈k cï mïthken ke bɛ̈n nhial. Ku we cuk ke lec, we kɔc cï daai në ye man köölë, ku wä ye diäär ke Kolnyaŋ. Ɛn ka ye cɔl Yär Ciɛɛr, ɛn tiŋ Gal, ɛn tiŋ raan cɔl Biar Makor Gai, paan cɔl Cuɛi Kër, Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Ca lec. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Amin. Yen, wɔ cï Nhialic paan nhial, acuk lec arëët. Ku wɔ ye diäär ke Kolnyaŋ tɔ̈ nyumäthë, wɔ lec Nhialic. Ku wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum, kë loi ku wek köölë, aa mïth ke Kolnyaŋ payam rëër ke keek, ke ka lony ku keek. We cuk ke leec, we kɔc daai, we cuk ke welcome, bä wɔ tïŋ apiɛth. Ke miɛt piɔ̈u, mïth cï keek bɛ bɛ̈i nhial në ye köölë Kolnyaŋ. Na cak lï, ke ka kɔc ke Kolnyaŋ rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wɔ lec raan cɔl Mawun Kuɔl Ajuɔɔŋ, yen acï wɔ luöi support arëët, wäär cïn bɛ̈n ënɔŋ wɔɔk, yen ka loi ɣön. Ɣön pol wɔ ye thok në ye köölë, yen ke paan bï wɔ Ke wut kënë. Yen ke wut kënë, ë ɣön, alec wɔ raan cɔl Mawun Kuɔl Ajuɔɔŋ. Ë kööl wäär cïn bɛ̈n, yen acï wɔ yiën miɔɔr, ku cuɛtku këda ë ɣön thok. Yen alec ku arëët, ku wɔ cɔl mɛnhde, bï bɛ bɛ̈n cï man Mawun Kuɔl Ajuɔɔŋ. Acɔl ku bï bɛ bɛ̈n në ye köölë, ku bï ɣön cït kënë bï bɛ bï looi në ye köölë. Yen yadë, wɔ ke puɔl wɔ në ye köölë, anɔŋ yic kërë mïth, ku anɔŋ yic kërë Mawun Kuɔl Ajuɔɔŋ. Mawun Kuɔl Ajuɔɔŋ acuk leec, ku acuk mäŋ wɔ cin, ku wɔ ye diäär ke Kolnyaŋ payam rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn raan cɔl Acol Mayɔm Aweŋ, ɛn tiŋ Kolnyaŋ payam, ku ɛn tiŋ Cuɛi Kër, ku ɛn tiŋ Gal. Ɛn raan cɔl Acol Mayɔm Aweŋ, ɛn tiŋ raan cɔl Mawun Mɛn Gɔl. Na bä thök jam, ke we diäär wei wɔɔk, ku yak diäär ke Kolnyaŋ payam. Në ye köölë ke we cɔl ku keek, ku we lim ku keek, na nɔŋ këdɛn loiku, ke ke wɔ nuaan. Yen we yuk ke welcome, bäk wɔ kuɔny. Na nɔŋ kë nuaan wɔɔk, ke kë nuaan wɔɔk abuk bï looi, në kë bäk kuöny wɔɔk rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Acuk bï jäl lueel rin, ku nɔŋ acak kuöny wɔɔk, acak wɔ la piŋ, ke kë kuöny wɔɔk abuk jäl lëu week ë kööl cï we ye looi. Ku acïn tiŋ cï wɔ kɔn piŋ, ku na nɔŋ tiŋ tɔ̈ live ë köölë, ka bï wɔ piŋ rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Kan we diäär tɔ̈ aɣeer, yɛn ku wɔɔk, ku wɔ ye diäär ke Kolnyaŋ payam tɔ̈ nyumäthë, wɔ ye diäär diääk, ku wɔ këda yuk looi, alɔ bï thök cï man wek wɔɔk piny ë rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Wek cak lec mɛ̈rcä. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Ɣɛn alec ku thiek Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Kë yɔn ë lec. Na jɔ mat wek kɔn ke röör, yen ke wa jɔ ŋääc, yen ke piɛth ë ye köölë. Ɣɛn en jam kënë, ɣɛn en ë tök ɛn ya baar. Kë piɛth cï ke ya kɔn wek ke wa jɔ ŋääc, yen ke wa jɔ Mama, yïn cu lec, mama, yïn cu lec. Yen kë cï wɔ jɔt. Yen wɔ yɛl bɛ jam kööldä. Këda, këda thok. Yen ka wek kɔn daai, keka ya luŋ nhïïm kakë. Keka ya luŋ nhïïm kakë, kek acie rɛ̈k ë thök ye köölë. So, abï jäl lɔ në ɣëlɛc. Wek cak lec wek kɔn daai, luek bï lɔ luek share.